Buriani Tuhata, tapasada maruhata, tapuk kama parmigota di manugoton, martang yang nahohom may tadi bagas surat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 10 ayat sada 2 dohot ayat 5. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na Tuhan palangit dohot tanoon. Amin. Halomohon Jehovah, jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham, pasahat madalamu tu Jehovah, jalahaposi bana asaibana paturehon. Parohon maroham maradopot Jehovah, jalaibana paimaima. Sai marhaposa tu Jehovah maho jalaulahon naringgan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum. Jadi dang tagamot tadi kononna akan yasianna, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroron ni dame dohot holong ni roha, say lehot jala pahot madihami roha si songoni, ramoti ma akan aposom marado po pangasungin ni si bolis, asa malua na sida siya pangujunan, dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposa dohot partano batuan nami, sa ito gumahami di dala si dalanan nami, Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 356 ayat 5.
Pangihon hamuma patik ni debata, ima patik patuluhon, dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ay honauhumna dosugut akan namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikut di hari rohatta debata jalikon holong rohatta di bana. Asa unak kita olo mamurai, manang manulun-nulun, manang maruja-rujaran naroa, manang mangasi marhite goar ni debata. Ay dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-puji do si dohonon goar ni debata. Atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata, laho mangulahon patiknai martangiang mahita. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobbarto patikmi. Amin. Mared de mahita sian buked na nomor 122 ayat 7 dohot ayat 4. Tapauduk be marohata, tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan, para siroha mida nadangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahatod do hami tubu, jaladang adong haporsiao di bagasan rohanami hian, saluhut do hami manibil si anak kadalanmu, macay godang do pangaleson nami di patikmu, alay ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham, sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami, sayingot mahami hobartu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosatta. Roma hamu tuau asamangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rarado samuna songon abit hasub na abit bunga dap-dap. Botarro bahenokku songon itak. Nakperara songon abit hasubba gawe songon hapas domuse. Hasangapa madi debata na digijang. Amin. Marede hita sen bukede nomor 125 ayat 4. Hatani debata nagabe turupok epistel di mingguta sadarion, imana tarsurat di Markus sia, mamuk kasian ayat 30 sahat rodi ayat 50,
tajahama marsorik-soring. Jadi dipakulingi si Johannes ma ibana, guru huidahami do sahalak napabalihon akasibulis marhite-hite guarmo. Adong dang olo ibana mangihuton hita, jadi hurarang hami do ibana ala sohita di huton. Ay padongani do dihita, naso mangalohita. Alay na manggasipi sada siyan na metmeton, at kanaporsea diyaw, dengganan ma ginatukon losung batu turukong na, laho mangalonokon iba na tulaut. Dina soramate gulok na, dina somitop apina. Dina soramate gulok na, dina somitop apina. Dina soramati gulok na, dina somitop apina. Namarguna do sirai, alay mulutung habar sirai, aha mabahenon pacipoca, say marsira mahamu huhut mardame samahamu, imasahat na, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala no pioksa. Amin. Pinasahat mamarede-kor gabungan. Marede hitasian bukede nomor 200 sia ayat sada dohot opat. Tahatidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rap mahita madok.
au porsea di debata Jehovah, ido ama parguna suatu dusan, na tua palangi do tano, au porsea di Yesus Kristus. Iman nanti rubuan si Maria, na gabe-gabean siatot di parbadia adorak sohabuduan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinot silang, na tuak tuban no toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik ke surgo, lahud di siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dusani, di sima ibana pamangulak sugot utanoon, manghumi akan mangulu dohot namate, au porsea di tod di parbadia, jaladon sada huria na badia, huria kau kana Kristen kana badia, dohot ya sami dosa, dohot ya kayu nama dok, mulak mangulu do sugot dan halak namate, dohot ya maluan na sudah. Amin. KBG Makur Gabungan Paru Kuat.
tabegema tikting di huriata di bagasan sa mingguon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 10 walu Dung Trinitatis, 20 sia September 2024. Topik minggu, pangurupion dihita di bagasan Goarni Jahoba. Sada, Padidion Nabadia. Huria naing patupahon Padidion Nabadia di hari Minggu 6 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB. Pendaftaran dohot konseling rapon padita di hari Jumat 6 September 2024 pukul 10 pitu WIB. Jala asa di Boanma surat pengantar sian situa wilayah. Fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. 2. Partangyangan wilayah. Partangyangan wilayah di Huriata di bagasan Saminggon, Ima Sada. Hari tanggal Kamis 3 Oktober 2024, wilayah Sada, keluarga A, keluarga Rayadi Parata Siahaan Manalita Sari Boru Silalahi. B, keluarga Anggiat Parulian Sinambela SH, Truli Paula Ruswita Boru Nenggolan ST. C, keluarga Fernando Simanjuntak Delinta Boru Situkir. D, keluarga Dapot UF Lumban Siantar Sondang Boru Siringo-ringo. E, keluarga Inang Betty Boru Purba pukul 19.30 di RSG. 2. Jumat 4 Oktober 2024, wilayah 10 Onom. Di keluarga A, Situa Salman Purba SPD Maria Boru Siahaan. B, Situa Jongker Simatupang SE Rosmauli Evelina Boru Panjaitan. Waktu pukul 10.30 WIB. Alamat Jalan Jayanti RT 5 RW 2 nomor 10 Walu Lenteng Agung Jakarta Selatan. Tolu, Minggu 6 Oktober 2024, wilayah 10 di keluarga A, keluarga Edison Johan Mesbah Siburian SE, Susi Roslela Boru Panggabean SE. B, keluarga Leonard Hutauruk Situa Zeni Boru Napitupulu. C, keluarga Ferdian Lumban Tobing ST Naomi Agustina Boru Hutauruk AMD. D, keluarga Nyonya Hutapea Rosita Boru Sitompul. E, Penina Amore F Novalina Boru Huta Barat pukul 10.02 WIB di RSG. Tolu, pembayaran silua Pesta Gotilon 2024. Marpardomuan naung sidung ima Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2024 alani rekening panitia ima Bank Mandiri nomor rekening sada 2 tolu 00 sada 0 tolu tolu onom sada 2 tolu atas nama panitia HKBP Pasar Minggu dang dipakebe. Siala tu akar ruas naso manggarar siluas gotilon atau piutang 2024 boima ditransfer tu rekening Huria atas nama HKBP Pasar Minggu BRI nomor rekening 0 tolu tolu sia 0 sada 05 pitu tolu sada onom 504 dan Mandiri sada 2 tolu 00 walu sia walu 000 sia. Bukti transfer boima dikirim tu bendahara Huria. Marhite nomor HP na tertera. 04 Dewan 04 titik sada Dewan Koinonia. 04 titik sada seksi sekolah minggu. A, pendaftaran anak sekolah minggu kelas baru tahun ajaran 2024-2025 pinabotohon tu sude ianakon sekolah minggu HKBP Pasar Minggu naso mandaftar dope di kelas tahun ajaran 2024-2025
asa didaftarhon ma tu guru sekolah minggu kelas masing-masing. Batas pendaftaran ima di hari Minggu 20 September 2024. Pembagian performance Natal 2024 mulai di hari Minggu sadarion 22 September 2024. Pinangido tu amang inang naso mendaftarhon ianakon dope boi makubungi guru sekolah minggu kelas masing-masing atau PIC Natal K3. B. Kesehatian pengurus dohot guru sekolah minggu. Pengurus dohot guru sekolah minggu naing patupahon acara kesehatian ima di hari tanggal Jumat Sabtu 1 tanggal 5 Oktober 2024 inganan Villa Kebunsu Kecamatan Sukajadi Taman Sari Bogor Jawa Barat. Acara on didampingi Amang Padita Region M Siahaan STH, dohot inang Padita Herlina I Boru Siregar STH. Tatangyakon ma asa denggan mardalan ulaon kesehatani. 04.1.2 Seksi Naposo Bulung. Puncak parheheon pertunjukan seni dan puji-pujian Saroha Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu 2024 di Patupa di hari tanggal Sabtu 12 Oktober 2024 waktu 15.30 WIB Sahatu Nasidung. Inganan ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Kegiatan ibadah pertunjukan seni dohot puji-pujian atau tortor, rapak gondang dohot Naposo Bulung, band atau solo Naposo Bulung, kor puji-pujian kategorial remaja, keluarga muda, ama ina. Persembahan budaya Batak, dohot pembagian hadiah. Tu akan nanaeng mendaftar di acara puncaki, boi mangisiling dohot barcode songon naung tarsurat di buku Warta Jemaat. Tu akan nanaeng mendaftar di acara puncaki, boi mangisiling dohot barcode na tertera di Warta Jemaat. .4.sada.tolu Seksi AMA Parheheon AMA HKBP Pasar Minggu 2024 Mar pardomuan ima parheheon AMA HKBP Pasar Minggu 2024 naing di Patupa kegiatan malam kesehatian seminar dohot ibadah bersama ima naing di Patupa di hari tanggal Sabtu dohot Minggu 5 Oktober 2024 inganan Villa Pondok Kavili Cikaretek Sukabumi. Tu akar ruas ama nanai mendaftar lau mandohoti kegiatani boi makubungi panitia atau PIC. Sada Ulman Tumorang 2 Oloan Manulang. Tatangyakon ma asa mardalan denggan ulaoni. Dung sidung warta tabegema sosialisasi sian panitia parheheon ama. 04.2 Dewan Diakonia. 04.2.sada Seksi Kesehatan Bank Darah. Mar pardomuan nanaing dibentuk ima Bank Darah HKBP Pasar Minggu pinangido tu sude ruas ni huria na bersedia dohot kerelaan lau mandonorhon darah na sewaktu-waktu lau mengrupi ruas na membutuhkan. Asa dilean ma data namarhite nama mangisiling songon naung tarsurat di buku Warta Jemaat. 04.3 Dewan Marturia. 04.3 sada Dewan Marturia Seksi Sending HKBP Pasar Minggu. Program pembinaan jemaat atau keluarga usia pernikahan 0 hingga 20 tahun Seksi Sending naing patupahon program pembinaan jemaat atau keluarga usia pernikahan 0 hingga 20 tahun ima nama ngusung tema mengembalikan fungsi keluarga sebagai gereja terkecil. Waktu Sabtu 10 Oktober 2024 mulai pukul WIB. Pembicara A.
Padita Region M. Siahaan STH, pengantar sesi. B. Padita Dr. Franky Napitupulu, aspek filosofis, teologis, dan relasinya. C. Arta Peto Sinamo, dimensi praktis dan pedagoginya, kajian pendidikannya, tahun 2010 sampai dengan 2010 tolu, Director Singapore International School, 2010 tolu hingga sonari, Education Consultant and Trainer. Nama, dohot nomor kontak. A. Nyonya Situa Ido Huta Barat, Sandra Boru Sidabutar, 087 sia-sia 0 opat sada walu opat. B. Situa Nixon Sidabutar, 08 sada 2 sia onom 05550 sada. C. Situa Karmel Tampu Bolon, 08 sada tolu sada opat walu pitu sia sada sia-sia. Link pendaftaran boima diisi songon naung tar surat di buku Warta Jemaat. 5. Calon situa sian wilayah 15. Nungarade gabe calon situa sian wilayah 15 ima amang sahat parulian turnip SE. Sinoduk ni inang Johanna Elizabeth Boru Tambunan Eskom. Alamat Perum Depok Maharaja, Blok B2 nomor 4, RT Sada RW 5 Depok. Tatangyakon ma asa dilehon Tuhan hagogoon dohot bisuk tu amangi lau madalani learning calon situa. Onom ruas naib baru di Bagasan Minggu Sadarion Minggu 20 sia September 2024 nunga di jalo gabe ruas di Huriata HKBP Pasar Minggu Ima Firdaus Dame Marombun Parlinggoman Simatupang, Alvernia Marinda Pandiangan, dohot 2 Yanakon Nasida. Alamat Klaster Villa Damai, Blok G, nomor 5, Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Masuk wilayah 14. Nomor registrasi jemaat sada opat sia walu sia. Pindah sian anggota jemaat HKBP Resort Harapan Jaya, Bekasi. Pitu, ruas Napida. A. Di Bagasan Minggu Sadarion, Minggu 20 sia September 2024, nunga pida sian wilayah opat, ima keluarga Situa Mulia Simatupang SE, MSMA, Insinyur Dice Maria Boru Situmorang, dohot sahalak Yanakon Nasida, pidda tu wilayah 14. Alamat Klaster Pesona Kyoto, Blok D6 nomor 27, Kota Wisata Cibubur, Ciangsana, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor. B. Di Bagasan Minggu Sadarion, Minggu 20 sia September 2024, nunga pidda sian wilayah 15, ima keluarga Situa Insinyur Maringan Mauliate Ido Hotna Huta Barat MSM, Dr. Anda Sandra Mauren Boru Sidabutar, pidda tu wilayah sia. Alamat Jalan Batu Merah Sada nomor tolu, RT Sia RW Sada, Pejaten Timur, Jakarta Selatan. C. Di Bagasan Minggu Sadarion, Minggu 20 sia September 2024, nunga pidda sian wilayah 15, ima keluarga Arthur Maruli Huta Barat ST, Dr. Gigi Kesia Dameta Boru Saragi, dohot sahalak Yanakon Nasida, pidda tu wilayah sia. Alamat Jalan Batu Merah Sada nomor tolu, RT Sia RW Sada, Pejaten Timur, Jakarta Selatan. Walu, calon warga jemaat baru, ruas Parguru. Sesuai naung ditotop pon di rapat sermon Parhalado na di hari Rabu 25 September 2024, mulai Minggu Sadarion 20 sia September 2024, nunga di jalo Huriat tabe ruas Marguru na pidda sian ugamo na asing. Ima A. Blue Sandi Borusi Hombing Ibu. B. Kinan Arka Prasetya Hasiholan Anak. Alamat
Gang Jayanti nomor 84 Lenteng Agung Jagakarsa, Jakarta Selatan, masuk wilayah 10 onom. Sia, ruas ni Huriata nama ulang tahun. Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu, pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamuna, saluhut ruas nama ulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun Parsaripeon. Nama muka sian tanggal 20 sia sahatu tanggal 5 Oktober 2024. Hata ni debata nagabe ujahan nilas ni rohai di enet do sian 5 Musa 5 ayat 30. Mar parbue mahamu di bagasan saluhut dalan naung tinohon ni Jahoba. Debata munai tuhamu asa mangolu hamu jala marhasonangan hamu jala leleng hamu mangolu di tano sitianon munai. 10. Ruas Namar Sahid. Tuaka ruas Namar Sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot akka Namar Sahid menahun, dohonon nami ma saya dipasu-pasu Tuhani masude pangubation na jinalo muna. Tibu malum parsahitoni tatangyakon manasida asa tibu malum sian parsahiton. Sada Nyonya G Lumbantobing boru napitupulu. 2. J Simangunsong. Tolu Junianto Simanjuntak. 4. Nyonya Panjaitan Du Maria boru Tampu Bolon. 5. Nyonya Siahaan boru Panjaitan. 6. N Simanjuntak. 7. Bistok Situmorang. 8. Nyonya Nainggolan Elida boru Sitorus. Sia MT Huta Barat. 10. Situa Insinyur Ria Raja H Simatupang. 10 Sada P Silalahi. 10 2 August Fengtu Nainggolan SE. 10 Tolu Anderina Kartini Boru Siahaan. 10 4 Insinyur Oka Arwan MBA. 10 5 Situa MT Raja Guguk. 10 6 Situa E Lumbantoruan. 10 7 Nyonya Situa T Siahaan L Boru Siagian. 10 8 Kristi Siagian. 10 sia Nyonya NOP Sihombing Boru Hutagalung. 20 Hotman Siboya. 20 Sada Holman Hutapea. 22 Nyonya Panjaitan Boru Lubis. 20 Tolu Nyonya Munte Berliana Boru Manulang. 24 Deha Samosir. 25 Nyonya Situmorang Boru Simarmata. 26 Nyonya Hutauruk Boru Simorangkir. 27 Nyonya Siagian Rustika Boru Parapat. 20 Walu Nyonya Samosir Kominer Boru Sialagan. 20 Sia Nyonya Huta Barat Boru Manurung. 30 Nyonya MC Mare-Mare Maria Boru Arwan. 30 Sada Nyonya Hutauruk Boru Simanjuntak. 32 Kevin Siregar. 30 Dr. Andes Marsakap Huta Barat. 34 Nyonya Simamora Boru Simanjuntak. Tikting naso dinahahon dohot parhepengon ni Huriata boi mata jaha di tikting naung di parade Huriata songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Tabegema sosialisasi sian panitia parheheon ama. Shalom. Nani hormatan Padita nami Padita WK Siahaan Suang sunguni Sude Parhalado ni Huriaun na pinarsangapan na tua-tua nami lansia do damang dainang do sude na posobulong na dong di Huriaton Lasrohata Boydo Beta Marsaur di bagas joro ni Tuhani
di dalam bagi sautik hatani di bata nalau si ulahonota. Jongjong audison songon panitia parheon ama sekaligus anggota seksi ama di bidang olahraga. Nalau pasaton program-program seksi ama tu ari na mangihut na parjolo nunga selesai taulahon gotong royong nunga selesai taulahon cerdas cermat Alkitab do memasak natwari damang dainang nunga selesai taulahon pertandingan catur sedistrik 8 DKI Jakarta. Torop naro 124 talak sian 32 gereja sedistrik 8 DKI Jakarta ditang yang munamang dainang selesai do di bek kami do dengan jala adong do siap pasar minggu nam pedapot gelar juara sadamai petukangan juara 2 petukangan warakas anggo HKBP pasar minggu marsiajar dobe otik dobe dotik juara onoma dapok tak alai pos dorohanami adong do juara 10 adong juara 10 itu ima hadiah ni sebagai tuan rumah las rohata di hari nembangihut ima di hari 5 dohot 6 Oktober foto-foto da acara kesehatian ama asara pak sudi amai mangulahon ulahon di bagas joron itu hani marhite-hite diskusi ama dohot rencana mabaen kor gabungan ama songon nani pertunjukan ni akadaina nakin kor parupuan macelas rata mamereng sialani di tanggal 5 jam 8 pagi tuak kadamang na lao si pardot tu puncak marpunguma di komplek ni Amang Padita jam 8 pagi jala di puncak penon Amang Padita Region Siahado na mangalean songon permainan game tong dodohot Amang Padita Saur Sirait sialani amang pos dorohanami si pardohot mahita di si. Di hari nembang yu tanggal 20 Oktober di somma puncak parheyon ama bainota di gereja to. Rap mahita mangulahuni jala adong dewain akka acara demi acara buah asadinggan ulahuni. Mulai matutulamang, mulai matudainang buah kamu hami ditang yang muna asa mardalas sude ulau non hobar tulo meni rohani tu hatta mau lihat ba Huhut papungupelian sada A sada B tapuji matu hatta marede mahita sian bukwede nomor 750 ayat sada dohot udutna. Bapa urupi disiunami direhan posmiro iganuki
musik. Sada. Kauduti itu ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita dihita di minggu sedarion ima pesalmen 124 ayat cada 1 ayat 8. Sona mariro isi. Edde hana nakok sian si David. Aut unang Jahuba maddongani hita. Sai ima didok Israel. Aut unang Jahuba maddongani hita. Uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngulu-ngulu hita bodutonna. Ujui di panopon iri mas nasida do pakita. Saina upon nyaka aek do hita uzui. Saina bulusun ni batanga hido todita. Saina bulusun ni aka aek namar hasakido tongon todita uzui. Pinuji majahuba. Naso mangaliok kita si soroni aka nyingi nasidei. Nunga malua toditai songon pidong na malua siya sabil ni persabil. Nunga matos sabili jadi malua hita. Yanggo pangurupiod di hita. Di bagasan guarni Jahuba sitop palangit dohot tanodo. Ima sahat nak. Hamunak kadongan saha porsiaon jodoh hita terhirim di ngulut tawang. Terhirim
ala ninnarohatta arong na mangurupi hita. Mulu diputar hamu lagu ni si Joy itu binggo mga lagu honon lupa dohoy maana. Ay ko parhon ibana so di si najolo mulu borhat pangarap to secara huta rame-rame do parhutai mengantar pataruhon rame-rame alanya arong dihirim rohana sida molo haseaonan no dirato urupan nyom makana na di huta ido bangunon nyom mahutanami hape duk kasihanin terberita guarra Rudi lihat purkibion lai dangarong ibai manangah tu hutai kecewa nasi dato ay songonod do habe na toras da berok songonod do habe na mari anak koni inna ay soni ma jojo alak kita makirim di dongata manorong ibana di ale-alena di dongat cahutana di dongat casikolana halai dang terhiripida bangurupione ibana gudang jujuk kecewa secara khusus orang tua menekolahkan anaknya untuk apa? Narohana sebui maon anak siak kanganon babay maju anak siang gian haberung maju siak kanganon dang dingok be ima najut dialami jadi sutuk teripu yang anak kota ibe mengurupi kita jangan terhirip kita non terhirip pamu iban na saya ditanyakan noeng mulutuk pe tabba umur alai sehat manian asabui mangalopa iddahanna asonaro ngandon na mengurupi arongonian sada dua naulu alai terbatas do pangurupion ni jolma terbatas di songon nadi pesta ni alak batahiri sebatas tupahiri tupak ya tu semur tupak kan olak niri jadi pengalaman ni madok tukso sihiri modok dongat jolma boy mangurupi iba imana ni hati dakko ni parpesal menon isero pangurupi holat jauh baru na tahu pa pangurupi na ibana dison ibana diok au unang jauh ba madongani kita didok ison saima didok halak Israel saima didok halak Israel kalau bukan Tuhan yang menolong kita Oma didok halak Israel. Bahasa didok inilah iman mereka. Ido haporsion nasida. Ido pegangan nasida. Jauh baru pangurupi. Ido sitio potanak sunari. Bulu mulak kamu Senggari jaon ima ingot tamu jahuba pangurupi. Arong go ini ngayat deh honak ini ade. Jauh baru pangurupi. Hanya Tuhan
yang bisa kita harapkan menolong. Saya nggak songkok kata haporsion ni ala Israel. Kata haporsion lalu pengakuan iman do di nasida. Siap pengalaman nasida itu, ay takas doi di bolus nasida gudang akka ancaman-ancaman bahaya, ancaman maut. Hamatihat do sebetulnya akan ancaman na tu nasida. Iban naro unang Jehovah. Beduton ni jolma rohitanin na. Tu jolma na jahat, musuna. Eta botoro Israelon. Dakolat sonari holan namar musui. Da jolo pe holan namar musu do ulaun nyon. Holan namar porangi do halahot siam mulai na jolo. Ido ulaun nyon. Saya boleh tabarroahon Alkitab, tak boleh kita tersonggok mangida namasa nuaing. Memang ihanguluhon nasida. Alai di sube ancaman-ancaman nania rupan nasida, holat jauh baru bangun rupi. Ido malua nasida sian Mesir jauh baru, alani jauh baru. Dang mago nasida igurun pasiri, gurang isi akka binatang buas, ulok, do akalan nasing, alai dang mago nasida isi. Dang mangat dang minum nasida isi, alai dang mago nasida jauh ba mangurubi nasida. Keganasan alam naung rupan nasida. Saralu kesimpulan nasida. Au unang arung Jehovah. Kalau bukan Tuhan, Israel itu tidak ada apa-apanya. Odo haporsion nasida. Baru ya haporsiota. Tardok kita rui. Tardok hamudo, au unang alani jauh barak sahat au tu Jakartaon. Dak tardok kamura alani tulakku do. Maju tulakku Jakarta gabe ijuwa, hati biain naut taro deh. Au unang jauh ba dang dulu sau siap sekolah. Tardok kita doi. Au unang jauh ba dang dapat tu Garejo, nah dengkan, tardok kita doi. Unang jauh barang jong garejo, tardok kita di. Daun ra, donok kudo, bah, audo, bah jong iba, niku kan, hacong hiro jol maka, hiro. Saya dirip wala ni, ibana. Nak piarongit ini akka dani batak ko nede dektaro dangalani hagugu ke banatar bainau songonon sain nahita alai saya taruh tahu aronggo boto halak batak na jago ni bana jago pekak na gajinya mar miliar tak 100 juta. Nat gasina. Alaya hamarido ibana. Alarido dongat songonon. Bawa subang jopuang garejet tai. Dia dang nong gudang asini rohani dewatai jaloho. Nang badang asini rohani dewatau. Sediro. Bah. Nah lihat do tua hapistaran. Ini nyata ini. Lihat tua hapistaran. Sekolah tu Harvard ini ibana. Ada kebetulan lulusan Harvard ibana. Badungi dapat cuma jabatan direktur utama di perusahaan-perusahaan nater kenal. Pigana emang max ruas di hurie songono in narohama.
tuk soeronggo diakui banai alani asini rohani Jehovah di mana? Allah yang go halak Israel. Sehebat apapun orang Israel, umma ahana haporsion. Kalau bukan Tuhan yang menolong kita, kita sudah binasa. Itu hodo. Sedia mana sih dah? Oh, tik guna sih dah. Sedia orang Israel on 15 juta kita dah ngarongin dah. Tapi songoni mah jaguna menguasai Portibio. Do. Halai hala Israel on jalai lu bering itu nasi dah satu sonare. Israel harus menguasai dunia. Ngasih mulai nazului. Semulai nazului. Jahamu Alkitab. Ida ibana daktar calon nasida Yesus Mesias. Enang Mesias na songoni. Ikom Mesias nama baik Israel lo menguasai dunia. Ido ditiup palau. Aina terpilih nasida. Na terpilih. Jadi kum menguasai do. Ipatari dahun nasida sa betul lang ay nuanga 75% hujaha-jaha rupanya siya naka majalah bahwa perusahaan di dunia ini 75% yang dikuasai Israel. Baik dah. Ibarat dua lagi kan. Saat Starbucks keturunan Israel Starbucks kan. Satu Starbucks dari 75%. Ini nah. Jadi sudut ekonomi, sudut teknologi. Ya. Ada doh tanoin nak. Tanon. Kondisi dia menguasai. Songoni dua alonai. Tonggo songonio pangalawonio. Ini benar huruf tuak karongan dan na mungkin ni mardami. Esona uli padamion. Dan ulu padamiono. Dan marguna iso juru dame. Dan marguna. Las wairok ko PBB. Ko tetap bo nai rohani si Netanyahu nomor laku. Ay di bagasan non cukup-cukup daw. Ay to horo penwaeng pesal mesar 24 tahun itiup palahonin narwaku do. Manang nang guguna do ipangasahonon. Teknologi na di pa ipangasahonon. Anggo Dionisonari ragu daw. Guguna do ra. Sa ipangasahonon. Nuay. Holanod do. Molo. Ibo to hamuro hadada buni Israel. Dang jolma mabanum bedeu. Dang bangso. Debataro. Ketika mereka sombong, ketika mereka meninggalkan Tuhan, pasti jatuh mereka. Pasti doi. Ido sube. Terbuang nasida tu Babel alani sombong go gijang rohana. Jadi kehancuran di Israel adalah kesombongan. Ayo. Gabi daw tu siya lerak pola daw ay narong perdumun na tu son. Hay ugrenuk ko na tok kejadian nuay. Ayo do pitiup na siya. Arong Muse di Israel na sustituju tu Zionis kan. Jauh di ortodoks dang lomoroana mangide. Dangi nani dok ngi Tuhan hidup pe. Tanga maralo do. Alai ngo perpesal mono madok satu sonari berlaku don. Kalau bukan Tuhan
Kalau bukan Tuhan, budduton narune sida. Budduton ni zolmaro, budduton ni bencana alam bo, ya, budduton ni akan hari purtibiodo, jala hona sabil di dokon, kena jerat, nasida. Kalau bukan Tuhan, ido nang donon anak tuhita, holat Tuhan ido pangurubi. Jauh baru si pangurubi dihita. Mulut tatiubi merguguru hita mengerupi manang abe na masa di perjalanan ni nguluta. Ahita ben waing dalam keadaan tidak baik gokan. Tidak baik gokan. Dunia tidak baik. Indonesia tidak baik. Ada ancaman bahaya. Ada ancaman bahaya yang kita hadapi. Yang pasti bencana alam selalu mengonggop bencana alami terus terjadi. Banjir bandang, ya, gempa bumi, ancaman. Cabuh bumi gerong gempa bumi nebelegaina naikta masa ina waktu si. Udeo. Roa amata si Prabowo madok, perang dunia na main na. Buru perang dunia buah mau nanti. Buah mah itu deh. Ulga pun nama hita. Buduton nama hita. Buduton na do. Alai mulu jauh pangurup idang buduton na hamu itu nandok konne parpesal meno. Mulu jauh pangurupi di hita. Dang budutonna hita. Ai jerat yang paling berbahaya, jerat kematian. Jerat kematian. Sabil nihamatian itu. Ayung gonggo hona hita tua mata ini inama ngasih selesai be. Dang besi sihatan. Aing marporak pe zolma te bahi zolma ba mate musunai. Olah niro kan? Allah yang ku Tuhan terang dah olah ni mate pe hita malueru hita. Dangi dokter cupa murubi mate hita malueru hita. Bangunan longak kamu ba? Anggo sui cupa muri waro hita. Puasa. Ai Kristus nunga mate jala hehe mulak mah mengulu isedot jerat kematian itu digotap pun. Jadi mate pe na porsei air Tuhan Yesus. Audo hanguluan. Audo air do hanguluan na mengulu na porsei jauh nak pe mate ibana jala dang mate saling lilingnya. Molo logikam pikiram majaloi daktar jalohoi. Molo huber nak ining huruk tuamu tar jalo hamu sonang longang go hamu sude berarti ang jalo hamu do beon. Hape odo. Jerat kematian itu sudah diputus oleh Tuhan. Sehingga walaupun mati kita tetap hidup. Alai molo sujahuba mangurupi hita, molo hepenggo mangurupi, hasangapo mangurupi, teknologi ni portibiom mangurupi, anggo hita mau maita, mau, teknologi maju, oke, ya, teknologi maju, toho, ada unang lupamu, laus teknologi yodo, boy mangau pita, berek kamu. Holland, haro Libanon, unak pakai haro guarreon, unak pakai non HP mina, alai Pfizer mapakai na, asa unang bui yaha, ilacak oleh Israel. HP ni tanah, ahana terjadi,
Lak feserai do mangalang ibana. Jadi boiro hita songoni suatu ngiripuamu hebat tok hapion. Dangrok kebat non. Bahaya rosiano. Nah, nagumurang. Boiro lason mabop pita banonna. Itu. Jadi jangan terlampau percaya dengan dunia ini. Teknologi yang tinggi dan segalanya itu omong kosong gue. Holat jauh baru pangurupi. Mulu jauh baru pangurupi, mate piau, alai mangulu dua. Itu sitio peta. Itu. Alai koporsiaro tongiba. Isi. Koporsiaro. Angurang haruk kaporsiaro daktar jalwamui. Koporsiaro do. Alania muakarongan bolo tarjalo hitaro jahuba pangurupi di hita tahamauliate homma pangurupi onna ain waik pe jahu baru mangurupi hita mangak kita minup pita jahu baru sude saja hubari tahamauliate homma iban nairok parpesal menon dison irok mana pinuji majahuba naso mangaleo kita si sorone aka ngingina sidei. Ya. Mauliate ibana. Lani pinusi. Jadi tapudi wajahuba. Manang nabuape perdalan ningolutai portibiot. Urupan na dohita, ada tapusi ibana. Marhiti ahama pujiomu. Marhiti edet tong, ada gane. Ada unang maret dehamu gereja. Semula na julung ngahurok kono holan naeng patudu-tuduhon hamalomu. Ikop di bagasat serek mi roha dotong na maret deo. Serek bo tarsongon pungguani nai nak ini tabu duit denai. Ala serek pasti dah manget dehon. Tabu. Itu tong. Dehasian ni pungguani nari sen najulu. Dari itu naik baru behu bigete, itu, hai puji-pujian tu dewata, kegiatan ni gerejaon naik bayanot sudah puji-pujian tu dewata, hai tuan ni mah terhato pau peciu nasalam maju gerejaon, bereng sudah sona lemaju alahun naraku, bereng aro warah pertanyaan ngagudang, una hebat do naraku. Habis dikiku pertanyaan sulit doa. Sulit do. Etor unang majo amang etorin na natai do. Bolu tu amatai ni okon. Bah suku majo natai na. Bah. Tarsong do kan. Habis nuang. Bah maju naruaku. Saya parwao. Maju. Kamat tapi enggak maju kegiatan na. Najulu ikut kolan nomor 1 rido. Habis nuang apa nelahan? Aro cerdas cermat Alkitab. Ngatung lem maju. Tua ini maha topoku tinggal hono. Nalanya roh ruaun. Dan naruahku. Ya kan? Hai sudah naing mamuji. Naing madok mauliate. Tu dewata. Apapun kegiatan kita di gereja ini harus dalam rangka mensyukuri pertolongan Tuhan kepada kita. Itu situ pota. Aledak kola ni madok mauliate pilihan ni pe madok mauliate do itu Tuhan ni. Sulit ada ni hamauliate tu Tuhan do. Persembahan ni leum munai. Ido. Hamauliate tu Tuhan. Unak Tuhan ni ngabuduton na hita. Ido ison. Apa eta pasah ma pilihan ate. Bah hita mau botosa. Pilihan na tapasa hati, kita bima ubutui. Ayau si patah longang go mangidau sendiri. Bulu pasah pilihan au, igarija kebeoran lama, ya. Aisi dua. Sebetulnya tak kira pe keluar hokamu sianon. Keluar hokamu. So ya jalo surat piddes sianon. Jadi mana hau rokobah, unang dok kamu rak padi temu ni kueso, hau jalo surat pidda. Ada rak pola tik kono muna pidda wate, rak pola be.
Si sah tahu tuh san, betul daftar, itu persoalan. Itu. Jadi dua garis jaku sebetulnya. Jadi, urok ikon pilih ini, bolo di kebawaran lama, saya pakai amplop ibain. Saya pakai amplop. Dung iba pataruh tujuh lu. Semulai kopi timai. Sampai nuang dangi, iru benasida. Hena malas du situa unaik saya naruh aku rupanya. Itu. Nah urok halak batahon baru naik. Aku masuk rupanya, kubereng mampolopon. Si batah hubain harga 10 kan, 10.000. Ulu 5.000 baik. Tapi huingok marulau nau. Wah, barang be 5.000 orang mah be. Lagi tu hule-hule. Bah, ikon ubal gari kan? Ubal kan? Tu hule-hule. Baik dah, asal botoamu lumar pestamu lu tu hule-hulemu. Kon ubal garo. Bayanommu. Bolo tu nasi 10.000. Anggo tu hule-hule bolo orang bui 100 bananggo 50. Tersoni mah tok kalak batak kan. Habe di gereja. Pulut doroha mangaliani toruni bang ngasain naroha. Habe ibana ro, iro ison na peluahon. Mulu dang ibana. Dang melua hita. Habe tapasak ma mole tuan. Tunggu burjudo tu hatai, burjudo ibana. Pos baru amu nangi toruni pepeliam muna. So iliak kamu pepeliam muna burjudo ibana. Betul. Bekel ibana senggijang. Ayak hulian nasa itu ho sonari so jalom murain nak. Itu tong rotuatai nama ho 5.000 nak jalom murua. Kurang-kurang itu hanin na murua. Jadi pilihan ini tadanya maulih hati itu Tuhan. Baik ke pasahatum mayatong sian nasa roha madok maulih hati. Alai dak kolani lao makka maulih hati hon. Mulu tarot pertolongan dari Tuhan. Bahi tapi konolong manolong dong hatta. Unak kolat ditolok Tuhan kita, manolong dong hatta dah. Dan ulu kita. Ope si pikiran dong. Terutama so naud aknya di toga-toga alak bata. Ay saya arok boroha. Mulu bararong imana. Unang majo turong at tuguna. Tungulu na siganu pari. Tugareja majo. Bulu maradong ibanan naroha. Lianon nombak. Ngarau balagin naroha. Tapi juk do. Juk bangiba di pengalaman niba. Namaradongi. Lasu motik. Sian nabugusi. Nawarin naroha rupanya. Macarat ta mangalion. Arong dihita. Tarok pasu-pasu be. Ada ngulu hita mengurupi dongat. Kalau Tuhan kita percayai, menolong kita, seharusnya kita harus mau menolong orang lain. Akana pugus, ya, aka naso marama so marina, itu. Na julu tikiau di son, di akoni sosiali dak ko tamang nang irubahmu, molo tunamora rang leanok kepeng ni kuruba. Hidup. Dan enggak namora dui. Ba 500 lianon mangida namar sahid. Isa 500 lianon mutu namora itu dihana ini kudu. Alai molo pugus ibana. Gereja harus menanggung. Bahkan sampai uang obat nani kudu. Jale hari taulahon. Maksalamu. Hari taulahon ini. Bahkan dung monting ibana. Gereja mempersiapkan semua. Ido sebetulnya diakoni sosial. Nama radongi mangaliat tu na pugusi. Arong ko manukut au tiki. Ai waro ukuran na bogos. Paditain na be. Mulo porsia mo ko botom mulo isi na pugusi labung muniku. Alay ro. Dok ma na pugus doau. Imma niku. Ikon dohonokku gereja mengurupi honiku. Purma doho.
Rapat tonok ko iparhalado asa hurupi ho. Ale hati-hati hora. Si Ananias dohot si Safira igebusi Tuhani itorsaero niku. Jadi unang dok ukuran ina pugus ado hotor ikut tabotoro isena hurangan ila bukta. Molarong go hapor syauta tu dewata. Hidup. Lai dakku to mang nasungoni ibe bak kamu dakku boto salah dia ti benar rohana kan. Jadi komadok mauliate. Terakhir unak pagajakku alay ngagajang jami taon. Alay odo madok. Terakhir hati dakkum ma jauh bairu pangurupi. Tu sadok por tibun. Asa gudang halak napor sia. Asalam gudang halak na melua. Ima na perpuli hati dakkum mai. Kristus telah menyelamatkan kita ya dari kematian sehingga kita boleh hidup kekal. Beritakanlah kepada seluruh umat manusia supaya lebih banyak lagi orang yang diselamatkan. Amin. Jahuba di batanami mauliate di hatam nakku bagi kami. Saya patau mahami maka nguluhuni asa ahape nama asa di perdalanan ni ngulu nami dang mabir kami. Allah hodo Tuhan na mangurupi kami. Pasu-pasu masuk di ruas ni huriam na merminggon. Satu tong di bagasan Las Niroha, di bagasan ngulu na marhasonangan, sila toktong tugu marhapor siyaon marpakrimon na mangulu. Toktong di tiok rohana di nguluna horo jahuba si pangurupi dinasida. Asimaroham Tuhan dia kadongan nami namar sait di Jabu di rumah sakit naung ditik-tikon ati biarong ko penasu ditik-tikon sudinai di botohoro di tadahor nakso guari hami marsada-sada ainung atar surah akagwarni diho Tuhan pamalum nasida. Ai horo na tau pamalupon akata sahib. Asima roham Tuhan. Asa nang akayanak kon nami na marsikola lom makesuksesan di nasida na kuliah saya leoma nang hamazur di perkuliahan na sudah tahe doa kada danak tuho mau pasatami asa sudina dapo pasu-pasu siako sesa dosa nami jalo tangangom mari Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dema kita.
pasahap ma piliata tuamatta debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon na denggan. Dohok nasa uli basa nama uli utus. Hupasat ay masyan na leom mituhami pelian nami tuho. Say jalum may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huperhasia kami pelianon. Pati bulhok karajawmu. Di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mituhami. Asalam gire-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di benua gijang. Sai pinurbadia maguarmu. Sai romahara jaumu. Sai saup malomu di roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Leom matuhami sadarion. Hangoluan siapa hari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unang hami tugio tu pangujunan. Palua mahami. Sian pangago. Di pasu-pasu jala diramboti Tuhan de batamaho. Di sodakko Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasor homma damena tu todim.